semua urusan bergantung. Iyaro urusatta aja tagattungi ko lakkaitta, aja tagattung ko waramparatta, tagattung ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya atuwo-tuwotta, iya aja tagattungi ko lainnae. Aja taddennuangi itu waramparatta, tidak ada apa-apanya itu harta. Iya. Hanya sarana hidup, tapi berkeyakinan mengharap kepada sesuatu selain Allah, menggantungkan sesuatu kepada selain Allah, itulah jatuh kepada kesyirikan. Apalagi ko matterruni, lam yalid, tidak beranak. Makkeda toni Yahudi, iyaro Isa putra Maryam, anakna tu Puang Allah Ta'ala, sisala mettoi keyakinangnge de nulle sikennai. Sinnang ya de namelo paja musue okko Lebanon sibawa okko mero Israel. Pa makko mettiro pahangnge. Idi koe aman, nikmat, alhamdulillah, magai sama turu pahangngi. Makanja taccedi, insya Allah, Pak, Sidrap akan bercahaya. Sidrap akan tampil memimpin semua daerah di Sulawesi Selatan ini menjadi contoh toladan. Manu mi je witar mada safari makura-kura mopa iyaro, anu, anggota-anggota aga senna iyaro, pegawai-pegawai iyaro. Kura-kura mopi. Iye. Iye. Makura-kura mopi. Instansi terkait maksudna. Iye. Engka muajaro kapa mega taccidi-cidi mi. Ya, pensiun. Iya. Dan tidak tertutup kemungkinan Sidrap akan memilih kita ini, akan berangkat sedikit demi sedikit dari bawah. Kita menjadi contoh kepada daerah-daerah yang lain, Pak. Ya. Kendak Sidrap ini daerah kaya, Pak. Sogi tu wanuata Sidenreng, ya, sogi. Lempe gaba wiri saloe, wiri batak tanae. Lempe gaba. Litaskunu, innallaha, napoi Puang Allah Ta'ala, innallaha ladzu fadlin 'alan nasi. Dan inna, sesungguhnya Allah benar-benar mempunyai karunia yang banyak terhadap manusia itu sendiri. De je ga laleng tau itu kutiai majami ku sponsori, maka de ga laleng tau ko de na melo maccoko armada safari. Umpamanya makkoro, mancaji si mate ro ada masafari si diikutang, maka de gaga laleng tau je tu ko de na melo tunduk lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga je lino munri, niga wenni munri mabbenni, niga esso munri tuo. Memang ka tau de mana matana-tana. Iya. Niga wae muinung, iya pale ka de muajjenne, niga wae majjulu mata. Weh, mata na tu majjenne sisa na waseng, majjulu-julu mata bawammi. Lebbi majjenne sisa tu massempajang tona. Olo jaji ero parentae. Iya, ko tia ko manu ko pung sappa no lino ko leng mulo ko rumunro. Ye, anu bahasa kasarna iyaro tau tia-tia cedde. Wih, masya Allah, engkani tau sogie tiwi otona mallaibine, alena topa sapiriki pole ko mero allekkuangnge. Alena monroi, depa nalowe. Mutajang. Nah, angkana, iyanaro aya'na, ya, alena nakanna, ya, makkeda, "Innallaha ladzu fadlin 'alan nas." Sesungguhnya Allah banyak sekali karunia yang diberikan oleh manusia itu sendiri. Iko ki aya'e makkeda, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Tabila-bilang ero nikmat nalingi Puang Allah Ta'ala. De tulle bilangi nataro iga aya'e makkeda, kapau-paumi ko tulle bilangi nanunna maneng. Iya. Talenni kalkulator tarekengi. Iya. Nikmat makkita, nikmat maringkalinga, manre, minung, marimmau. Wih, nikmat peganna. Iya. Magala ete manre de nulle jambangi, bahaya tu. Magala minung de namelo teme, bahaya tu. Kajamba-jambangi, bahaya tu. Kateme-teme, bahaya tu. Wih, maneng ka iyaro kanja'na akkatorokenna iyaro atu-atue nalingi Puang Allah Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." De gaga nakattai Puang Allah Ta'ala, makkoi bawang sipakario-riowe. Iya. Maga mani ro tokoi ko isalai taccinampe. Maga mani ro bolae ko isalai taccinampe. Nakapentingatta matoje, de to naperlu Puang Allah Ta'ala amala. Tannia aja tu Puang Allah Ta'ala tunri makkamala, tannia aga, de naperlu Puang Allah Ta'ala amala. Niga pale? Idi. Mana kato de nanengi alena? Iya. Ai. Sipanna saya tongeng sedding. Nah. Engka apa aya'na makkeda, "Man amila sholihan falinafsi." Nigi-nigi tau makkamala soleh, untuk alena tommi tu, de napatujui tu nenena, ambo'na, wa'na aga de napatujui. Falinafsi. Ko idi mala lao masigie, idi runtu pahalana. Iyaro ambo'ta monroe bola, de katawana. Ya, tawana. Jadi, iya, perjuangan untuk diri kita. Pada tollo makkarisong je tu aleta. Iya. Tollo makkarisong aleta. Apalagi akhirat, ma'asyiral muslimin, jamaah salat. Maselang mi je tetu mate, nasaba depa nengka namate. Maselang. Liwa tau na teloki buru, coba de ne bawa tu, de nalo. Nasaba mage, kuburan itu tempat pertama kali yang kita datangi dan belum ada beritanya orang dari kubur mengkabarkan kita. Iya koro kiburu, de pagali su makkada, iya ko engka, iya ko to mapella koro engka mo kipas pake-pake cedde. De sisa ga kareba-reba cedde, tutu pengu iyaro kiburu, de ga to lisu mappau. Ya. Iyanaro natali cebbo-cebbo cedde i tauwe tu lokkoro kiburu ero. Nah, paterro ayae bare lettu i. Sesungguhnya Allah, nappa dua napau Puang Allah Ta'ala, nappa wenni siba esso, tappa narampeni koro yawa makkeda, "Innallaha ladzu fadlin 'alan nasi." Sesungguhnya Allah sangat banyak memberi keutamaan kepada manusia itu, fadilah. Nikmat. Nikmat yang paling mahal iman. Pak, detto tuga angka'na tauwe tuo malampe sunge sogi. Ko de nalolongeng teppe pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasekkami tu teppe'e, Pak, tabawai lao ko mabbere jamae. Anu masoli iyatu naporekkengiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga galutta? 10 hetto, engka tokota, engka dara cengketa, coklata, kelapa sawitta, de nasiaga angke'na iyatu. De nasiaga angke'na iyatu. Anu melo maneng misala iyatu, anu melo buru. Tapi iman, keimanan kita, itulah yang menghantar kita nanti ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan masuk surganya. Di mana mau disimpan itu orang beriman kalau tidak di surga? Apakah itu orang yang mau disia-siakan sebagaimana orang-orang yang tidak beriman waktu hidupnya? Pak, Bu, kita itu calon-calon penghuni surga. Mai pe depa tatama, depa tamati. Insyaallah. Iya. Iya poko depa tulle majilbae, iya maloppoe aja na. Iya tona jolo biccu-biccu. Biccu-biccu. Tassitaung motu tatambai, tassijakka, ka makko jolo e. Tellu jakkami, tassitaung sijakka. Iye. Irampe-rampeang itu, Bu, taccede-cede, aja mota manu, iya ko meloki, silakan, kalau tidak, tapanrasa itu bapak e, bapak e itu tapanrasa to ko de tamelo majilbab idi. Ya. Iya mi ko bapak e makkada makanja ni ko makkitu. Walakinna aksaran nasi, napoi Puang Allah Ta'ala makkada, "Walakinna aksaran nasi la yashkurun." Dan kebanyakan manusia itu tidak bersyukur. Jadi kita itu bahagian yang tersedikit dari sekian banyak orang yang tidak bersyukur itu. Jadi kita ini yang tersedikit dari sekian banyak orang yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu rabbukum khaliqu kulli syai'in. Demikianlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Rabbmu, pencipta segala sesuatu. Iyaro, iya na langi minaseng sibawa wennie, iya makkukue pencipta segala sesuatu. Wedding moto coba-coba makkada aga ditakkibua. Purani makkibua barelle suso. Makkibua namo. Makkibua tuppang. Iya, aga. Ya. Cocok siro ayae. Makkada, demikianlah Allah Rabbukum, Rabbmu, pencipta, khaliqu kulli syai'in. Napausi Puang Allah Ta'ala, "La ilaha illa huwa," menandakan, mentaukidkan lagi dirinya, makkada, tidak ada ilah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa itu? Pencipta langit dan bumi dan pengatur yang apa yang ada di dalamnya dan pencipta segala sesuatu. Mega ladde ayat mengantar kita itu untuk bertauhid. Sebab intinya itu agamata sitongenna madeceng iyaro at-tauhid e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu sempajangnge pappiarana ketauhidangnge. Itu kewajiban dan sunnah dari Rasulullah sallam untuk memelihara ketauhidan kita selama 24 jam ini. Aga je poko tu massempajang? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu semua adalah nilai ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai itu tauwe ko mappadduai musyri'i, dosa loppo, yasengnge to mappaddua, massompa tikko Puang Allah Ta'ala tengkalingai. Iya tu ko iya mo tu tau de to nassempajang mappassiddi matikko jingnge siba setangnge. Iya mi yasengnge to mappaddua, nasompa ti Puang Allah Ta'ala. Makkedati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, engka to itikad tali napigau okkoro saliwenna sempajanna, yarega tu engka wettu tertentu, makkeda nabahayai kaje ko dipigau'i. Musti iyaro kesyirikangnge tali yassellekeng, terserah tau melo naroba atau de. Tissemmo tu, iya ko engka tapigau-pigau ko bolata, iyapa najaji ko tapigau'i de nacocok ko de. Nah tu. Iya. Engka bekkuta makkeda iyaro bekkuku masempo-sempo dalle ka ko engka tali gattu koro yase. Iya to tu bekkuta tu. Engka peroso-peroso ta tapiara-piara makkeda, iya peroso napodanga ero te makkeda, iya ko mega di musogi ko. Iya mana tergantung niat itikadna iyaro tassiddie tau, de makkeda berupa patuppa. Iya. Apalagi ku sigaru-garu maneng ni tu kapui na buaja anak mallaja datuase. Mana ni? Fa anna tufakun, la ilaha illa huwa, de'gaga puang yang berhak, tidak ada ilah yang berhak diibadahi illa huwa, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iya, tania anu, tania pola pemikiran otak. Iyanaro yaseng hidayah ko mappejeppu ni atikkoro. Tania tareka-tareka sisubbu-subbuki nappa yammicci sumpangnge. Makkedai, tarimaka, jamingi linoku nia jamingi akhiratmu. Ai, degaga iya tu. Iya ko engka tau makkoro aja na tattareka akkoron, sebab makkedai, "La taziru waziratun wizra ukhra," degaga tau melo irengi-rengi matu dosana. Mo dosana tauwe ko akhirat de to gaga melo. Ana ambo selain indo'na, coba engka wedding sirenge-renge makkoro. Ana ambo sibawa indo'na, de na nassara-sara tekko akhirat. Maka itulah yang dikatakan orang mendapatkan hidayah setelah hatinya membenarkan. Ini harus petunjuk hidayah dan ini bisa dirasakan. Nasoli memang. Seterusnya, naposi Puang Allah Ta'ala, "Allahul ladzi ja'ala lakumul arda qarara." "Was-samaa binaa." Nah, dialah Allah yang menjadikan bumi bagimu sebagai tempat menetap. We, nyamanna tu lino yonroi de na bebang. Ya. Coba gare tali ta 2 jam i gonca si makkoe. Maparrini de naga najama tauwe sangadinna maselang. Ya. Batena, Pak, Bu, secara ayat. Makanya taddampengi, Pak, dia tu kasi jako siruntu-runtuki ayat upalettukangi. Lisu mo kita paressai. Lisu kita paressai. Nasaba yakko masalah teppe itu caramae, ustaz e jolo ya bampang koronaka. Ustaz e kasi, "Weh, aja tama capa-capa, Pak, ma tasekkami tu ko poleki maccarama-carama, Pak. Weh, malisa, detto aja nasala ro kasi, detto kan tersinggung tauwe. Niyasengngi ko masigi engka manengi tauwe." Iya. Engka padangkangnge, engka paggalungnge, engka paddare'e, engka pegawaiye, engka tomatoa, engka nana, engka kalolo dan sebagainya. Apalagi seperti begini, Masya Allah, we, iye. Ko runtu kaya tau makkoe ganna mabbere jama, Masya Allah. Penno je, Pak, lube, engka masigi lube. Iya. Ini adalah syiar-syiar Islam. Semoga orang yang mensponsori tegaknya Al-Mada Safari ini sebenarnya, Allah Azza wa Jalla kami selalu doakan, semoga dipanjangkan umurnya. Insya Allah. Bagaimana? Kita doakan juga dia supaya kaya? Tentunya begitu. Dialah Allah yang menjadikan itu langit, bumi, arda qarara, sebagai tempat kita senang dan tenang. Iye, tenang, senang. Iya makkukua wettu poi. Mutiaki manre po, anreki po. Mutiaki. Batena ro Puang Allah Ta'ala pakalebbiki, napassurengngi bua maka kanja. Taggattu-gattu sibawa paggattunna. Tapikkiri-pikkiri cedde, kega naola tamero leppanna ko rumah kaloppo. Magi na macenning. Engka ga po macukka, engka po bura, mo macukka matasa to, anu, matasa macukka to. Itu adalah bahagian tanda kebesaran Allah, iyaro weddingnge iranna-ranna, ipikkiri-pikkiri. Sarekkuamma massai, iyaro paggattu-gattuna, makanja apa je nagappo ulue. Yampemi bawang, Pak. Yampemi. Adakah ilah yang seperti begitu? Engka ga puang saliwenna Puang Allah Ta'ala wedding makkibua anu makkingero? Dan lain sebagainya. Nah, was-samaa binaa, dan dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan langit itu sebagai atap. Wih, atapna lino kanja'na. Diga mabbana. Di tu gaga tau acca makkeda, iya, campurang anu tu langi'e na massa makkoro. Iya. Iya, gaga. Sijago-jagona itu Amerika, maka iya tu tau linoe de to nawedding ipakarlajja. Namu perabang aga naruntu, apalagi ko kapere memenni. Bangsa ko mero tai laut, ko mero Amerika dan sebagainya selalu dibangga-banggakan. Iya. Belum apa-apa itu yang namanya naik bulan. Iya. Itu masih bisa dijangkau kepala. Orang beriman menjangkau surga. Coba bayangkan itu hatinya bisa tembus dengan surga. Yang surga penuh banyak kenikmatan-kenikmatan yang di dalamnya. Orang beriman mampu menembus hatinya dengan neraka. Coba itu tegasnya, indahnya namanya orang yang beriman itu. Kecil itu naik di angkasa, belum apa-apa itu. Hanya kita orang beriman ini terlanjur dijajah hati kita oleh peradaban keilmuan, oleh bangsa barat. Gangkanna, iyaro Al-Qur'atta tali ipalenai. Yasemmi tali anu ibaca, padahal Puang Allah Ta'ala najelaskan keadaannya. Segala sesuatu. Sudah masuk waktu, Pak, di? Ya, 10 menit. Ya, palettu aya'e. De'na ni tafsirka secara man, idi bammani matu ko lisuki lo bole, ko tudang-tudangi minum kopi tatangnga-tangnga langi, makkeda, "Wo, iyaro langi pale koki aya'e, wassamaa bina pangate." Weh, kanja pa, de'je gaga wirinna, pattuki. Pura siaro, napasidapi Puang Allah Ta'ala, "Wa sawwarakum ahsana suwarakum." Dan dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala membentukmu dan membaguskan rupamu. Iyatu tauwe mega de' napede, de' napercaya diri. Makanja mo gaji? Makanjako. Maka ko kessingi tu engka ya, makkeda, "Wa sawwarakum fa," yasengnge fa ahsana, yang terbaik. De' kacau kanja sengnge tau lino tu. Iya olokolo'e sumpanna maneng manre. Iya idi engka limatta. Majeppu. Meki coba rajinna ko sumpang ko de'ga lima. Gattungi loka. Gattungi loka aja tajeppui. Tanre iyaro siaga ittana nappa seppi tassiddi. Pannapi cappu, pannapi. Apalagi kero ko lokae tali tagattung toni, tali kedo-kedo, dene rulle man. Iya. Iya, mega, Pak, mega guru asitongenna, Pak, mega guru. Kita manusia indah, ada tanganta. Kanja. Goro inga sideppe sumpang. Iya. Mawari. Yang pertama. Maga coba ko mai iyaro inga e. Iya. Rajin pa. Aja je tamacawa, Bapak, aja tamacawa. Manuki matu, nasengi matu te ustaz mappabe kecawa. Aja. Indah sekali. Puang Allah Ta'ala makkeda, apalagi ko ayat makkeda, "Laqad khalaqnal insan fi ahsan." Iya kasi ko makkeda, "Wa sawwarakum fa ahsan." Yasengnge ahsan, kanja'na kanja'e. Iya, ahsan. Tapi tangnga-tangngamu itu aleta sebero napancaji Puang Allah Ta'ala, tuo pada idi, de' tu gaga pada gerettatta idi, iya. Iya. Iya, makkokkoe tau linoe, engka wita ku pura televisie, engka yaseng sepak bola ku yawa wae. Iya. Masih nengka yaseng pertandingan sepak bola ku yawa wae. Misi nasaingi ro bale. Iya, misi. Iya, itu yasengnge rupa tau je aja lalo. Na de' gaga anre nasala sumpanna itu tolino, de' gaga anre nasala. Iya. Mo anu maddori, doriang itu, napue inanre, iya. Sapingnge nasate, de' gaga nasesa. Termasuk bahagian penciptaan kita, apalagi baca nia makkeda, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Iya, Pak. Nasarakkang manengngi Puang Allah Ta'ala sininna anu pancajie ko idi. Iya. De' gaje tamatana-tana, we, isuro balo mabbere jama, isuro massempajang, maga pa coba kali 50 ero sempajangnge. De' naga ipegau, ta 2 jammi, setengah jammi. De' naja gaga apa to manu massempajang, sedangkan kalima siesso siwenni make ke tau de'. Iyanaro ampai tali iajai secara perbuatan. Kita datang menampilkan diri kita sebagai orang yang mau datang sholat di masjid untuk mengajak mereka yang ada di pinggir jalan itu, di tembok-tembok yang masih duduk di waktu sore itu. Supaya apa? Dia ada keinsafannya melihat kita sedikit-sedikit. Pahala besar itu, Pak, yang kita lakukan dari Pangkajene, dari Allakuan, dari Tanru Tendo dan sebagainya. Itu adalah perjuangan. Pasir-pasir yang melekat di bak mobilta itu, Pak, menjadi saksi nanti, insya Allah. Iya. Aga je mita goreng warang paratta ko dito tapake, maka siweng ko iya mutu tali kebomboki, kebomboki ko iya bola. Milloki gero gaga. Iya. Loki garah na iyaro na maladda mana yanu, mata na ipassu na yapita ko masigi bare. Iyaro to kasi-asi maka de aga je pi ya utuju-tuju e. Tassogi tokka tamassempajang toa. Engkani are to mas to sogi topi massempajang toa. Ulabbiro to massempajang mo sepeda sikka mupake ko lomo. Engka to tuwe seimbang. Secara perbandingan, fa ahsana suwarakum. Allah menciptakan kita dalam keadaan yang terbaik, suwarakum, dan Dia memberikan rupa yang bagus. Egana tu, Pak, to napancaji to Puang Allah Taala, de'ga to pada tappana. Iya. Rupa yang bagus, iya, ampe de nawedding ditampar tauwe tu, Pak. Iya, de nawedding dileppa-leppa ulunna tauwe. Iyaro matatta, iya motoro rita mite warna merah. Ternyata itu ada orang buta warna. Engka tau siddi makasi warna nisseng mita. Iya, idi warna putih, hitam, merah dan sebagainya sudah bisa kita lihat. Itulah sebuah karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, itu. Seterusnya, nasaba de nacocok ko engka na linona, engka tona langina, makanja toni ancajingenna, makessing toni taunna. Napasitoppo si, napasidappi si Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa razaqakum minat thayyibat." Walettoi tu naseng dalle tolinoe dalle makanja. Yasengnge thayyibat, kessinna kanjae. Thayyibat. Iya. Aga kira-kira, Pak, nalengi Puang Allah Ta'ala masala-sala? Idi mitu wariwi ko temmawari tataro. Iya. Anu makanja mana nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bale tutu ko tasie. Maga ero pikiratta sekiranya itu ikan besar tambah asing. Iya. Semakin lama dia tinggal di lautan, semakin dia asing. Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan kebaikan di situ. Beccu battoa balewe menre puri tasi, degaga mapejje. Batena Puang Allah Ta'ala pawarekkengki dalle makanja. Idi to Sidrap nalengi ase. Iyaro asewe tu tanne isenna jolo jaji paddokona. Kanja'na rupa nanu-nanuna dalle. Yang jelasna makkeda aya'e, "Wa razaqakum minat thayyibat." Nalengi tu dalle Puang Allah Ta'ala, dalle makanja-kanja. Justru itu wajib bersyukur. Tidak boleh maddareke. Terutama ibu e. Mega ni je dalle yalengi, mega mopi darekena. Iya. Ih, kasi ko makkoi bateku tuo, de ka baja pada tau. Tingerangi wettutta jaji. Aga titiwi pole laleng pettang. Terri, jamba, teme. Iyaro bawang tellue natiwi lisu pole laleng pettang. Iya makkokkoe, engkana wajujunna, engkana songko'na, engkana lipa'na, engkana bolana, engkana otona, engka galunna, engka dare'na, engka benena, engka lakkainna, engka matuanna, engka eppona, engka ipana. We, ega pa gaga sipulung okko alena, de naseng mopi kurang. Iya, naseng mopi kurang. Iya. Iya. Iya, sikurang. Iya. Napausi Puang Allah Ta'ala, "Dzalikumullahu rabbukum." Demikianlah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan rezeki yang baik, yang demikian itulah Allah Rabbmu. Napakassaki lisu ko Puang Allah Ta'ala. Iya, ko engka muruntu dalle makanja, paham madeceng makkeda pole ri Puang Allah Ta'ala itu. Rabbmu, fatabarakallahu rabbul alamin. Maha Agung Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabb semesta alam. Kuncinya ceramah ini, jangan mengilahkan sesuatu kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ga tau massompa matari mega, engka ga tau massompa uleng mega. Engka tu tau nasengngi engka uleng maja. Aja mappabbotting, uleng maja iya tu. Anummu ga iko ga pancaji uleng missengngi maja. Iya. Alena Puang Allah Ta'ala, we timunna bahayana. Iya. Kenroki pole makkanre guru nengka uleng taseng maja. Kenroki pole makkanre guru nengka esso taseng maja. Tapanrasa itu to mattampu ko melo mimmana iyaro esso majae. Iya. Aja de nawedding. Iya. Engka wettu maja. Iya. Iyasengnge wettu maja, wettu sempajang, na de nassempajang. Iyaro. Iya. Tannia wettue maja. Taunna. Naposi Puang Allah Ta'ala, "Huwal hayyu," dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hidup kekal. "La ilaha illa huwa," tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, "Fad'uhu mukhlisina lahuddin." Maka sembahlah Allah murni betul-betul penyembahan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda ka maki, taro ka massempajang bare sogi-sogi ka. Aja ni jolo tassempajang ko engka mo parengnganna iyaro assempatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Namo mega mo tau de nassempajang sogi to tu. Iyaro dalle'e laing mati jurusanna. Iya sompang lao ri Puang Allah Ta'ala lettoi. Maka napoi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fad'uhu," maka serulah Allah, sembahlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadahilah Allah, mukhlisina lahuddin, dengan memurnikan penyembahan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja kana campuru iyaro lelena. Okoro maderri sisanrereng mopi ro, disingnge, waramparangnge dan sebagainya. Murni menyembah. Iyapa namelo massempajang ko engka keperluanna. Iyaro aya'e natutu'ni ro na aya' pammulangnge, pa melo toni tu cappu, ceramai, tambah toni wettue. Pada. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji hanya bagi Allah, Rabb semesta alam, puanna maneng sininna sewwa-sewwae. Ampai itu degaga sewwa-sewwa wedding nonroi tattuppu appakasiwiangeng sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai sininna iyaro sewwa-sewwae okko manemmi Puang Allah Ta'ala suju. Engka aya'na makkeda okko surah Al-Hajj ayat 12 narampai makkeda, "Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu." Dega pada muitai okko maneng Puang Allah Ta'ala suju. Ero aya'e, iya ko aya'e makkeda matti alam tara, artinya tidakkah kita lihat? Dia nakkeda alam ta'qilun, tidakkah kamu ketahui? Berarti sesuatu yang kita bisa lihat bahwa dia ada menyembah. Alam tara annallah, tidakkah kamu lihat bahwa kepada, kata sujud juga di situ, kepada Allah sujud apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Maka orang yang menyembah selain Allah, namanya makhluk, jatuh kepada kesyirikan. De najinnaki je, Pak. De iyaro kasyirikangnge, de upa je ya maccaramaeng ko de. Nasaba makkutui ro ise'na agamae ro. Magi ko iyaro kasyirikangnge de napaje tauwe, "May yusyrik billah la yahbatanna amaluka. Fa innahu may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannah." Ih, kenroki mello matu ko seri munri ko dena ko suruga. Na dua lice bawang onrong. Iya. Fa ma'wahumun nar. Iya ko dena ko suruga tu, aja tasappa lengngi, makkeda engka ko pare-pare, engka ko pangkajenne, engka ko marongi, de gaga. Iya akhirat dua lice onrong. Taggaring-karing matokka jaro podangi, Pak, muya seddi talima sela-sela toje. Iya. Tasakkameja ina-ina. Tidakkah kamu lihat sujud apa yang ada di langit dan di bumi? Wasyamsu, matahari. Tu matanna essoe sujud. Ampe tu matanna essoe de nengka nubba e koro ilautang. Nasaba magai tanra atturuna ri Puang Allah Ta'ala, makkeda lisu ko lao timoro mubba si. Iya tu matanna essoe penafsiranna iyaro hadis ayat e makkeda, iya matanna essoe ko curu'ni wattang, laowi ko arasna Puang Allah Ta'ala makkutana makkeda, aga upigau? Makkeda Puang Allah Ta'ala, lisu ko pemeng lao timoreng. Mubba si. Alam tara anna, matahari, bulan, bintang. Matanna essoe, ulengnge, bintangnge engkae rita tu ke lino, makkai mopa ega yase rengenna. Wal jibalu, iya tu bulue sujud to. Demi nalo mabbere jama pada idi, wallahu a'lam, makkeda pekko carana ro menyembah, haddese pasi terjemahkan iyaro. Ya. Wasyajaru, pohon-pohon. Ya. Aja tacapai tu, Pak, to kalukue, to poa yolo bolata, bunga-bungae, massempa maneng ri Puang Allah Ta'ala iya tu. Waddawabu, semua jenis binatang, baik di darat ataupun di laut, terbang atau melata, semuanya itu sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai itu situna-tunana tau tuo ko lino narekko de nasujud. Iyana rampai tali iransang iyajai, tapi namo topikko carata majai ko dega patunjuk, de gaga, de nullei. De nullei, sebab iyaro tau engka metto tau de nolong patunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka mari kita bersyukur, teman-teman lebih kungkai hadir, mensyukuri nikmat petunjuk, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semangat, selamat berjuang, Bu. Di mana-mana itu perempuan tidak pernah terkalahkan. Ina tali mege makkunrai na ronewe, mege ronewe. Iya. Selamat ki berjuang, insya Allah, untuk bekal-bekal kita menuju negeri akhirat kelak nanti. Iyaro aya edenre okko surah Al-Ghafir, iyaro Al-Mu'min dua to senna. Iya mato Al-Ghafir, iya mato Al-Mu'min, okko surah 60-na seterusnya, insya Allah. Mamuari Puang Allah Ta'ala napabbarakka manengngi dalle engkae napaurekkengiki, napattikeki, insya Allah. Mattugengka ri teppe'e, napassalamaki atuo-tuong linota, insya Allah. Saya akan hadiahkan ki sebuah doa. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'u minhum wal amwat, ya qadal hajat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'u minhum wal amwat, ya qadal hajat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat ya qadal hajat innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Allahumma ansur man nasarad din wahzul man hazalal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adlil syirka wal kafarata wal munafikin. Allahumma bi barakati lailatina hadhihi ajib jami'a du'aana ya Rahmanu ya Rahim. Irhamna ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tomatoa malebbiku engkae hadir, engka mana tappasala taddampengika, narekko engka pale patuju, pole mitu ri aya-aya malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya de' gaga tassalana, insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.